Tinini ustori kha khorok noi kapul no toyoi Demetri tei Natalia baksit borok khorok noi kapul tongmani. Borok Russia wo tongo. O jagao Demetri ingkha khoroksa adopt na harjak besa sana thanga ke bo adopt na harjak ni bagui tabuk hingke bo saijong no bini buma bufa koroi. Aboni ulokhe no bo chori chakari mani rok khoknani chengkha. Tei kaisa phaising bihik hingangke nurse khoroksa tei aboni ulokhe bo chuago amsuke klogoi thangka pura edik ungsugoi thangka. Borok jefru khorok noi miliwo eba hamjaklai thanglayo afuru belai kheno kirima sincha borok khorok noi khalayo. Borok prai 2 bosor jora 30 jon borok no botharoi achar snamoi tei borok no bo haikeno achar hinui phaloi rohoro wak bahan tok bahan rokni achar hinui. Tei borok ni nogo gas eba ote thini phainai rok no bo o achar no serve eba bedogoi rwjago plate o sadi hinui. Ang norok no video ni poilao no sawoi rina muchungo je ang o video o adom khori murder omhai kwbang mano kok sana thangai tongo hingke norok obahai kok rok no norok ni mind no danani muchungya hingangke norok tabuk no o video no yakarei eba skip khlaioi kubuni video fano baharei mano hingke jodi norok ni omohai video naino muchungo hingke norok o video no fuilano hoite paithak jora soyasak nai tongdi. Poilao sana muchungo je o Dimitri bumungoi khoroksa sela bini logiwo bo kuno kaham ongoi tongmaniya belai kheno dukho tongmani bo saijong ongoi. 28 January 1982 ni salo Russia o achaikha o Dimitri bumungoi khoroksa sela tei bini kopal belai kheno hamya kubuni normal selarongni slai achaimani koyekdin no hingke bini buma baino tongmani jebono achai rinai bai fia ba koyekdin ulokhe no bono kaisa anath ashram o bedogoi rwikha bini buma tamoni hinke bini buma je tongmani obo ongkha single mother tei bini bufa sabo obo kuno proman korei eba kheba sawoi manya aboni bagui bo cherai rokni anath ashram o dan khlai rwikha poila 3 bosoro hingke o cherai anath ashram no torkha lokha 3 bosor jora aboni ulokhe no khorok noi married couple bono adopt eba palok tlangoi thangka a jagani a married couple ni bumung kha Svetlana tei Vladimir bumungoi khorok noi couple borok ni nogo tlangoi thangka o cherai no tei a borok rok bai bini buma katal eba kiba bufa katal bai thangma bai bar phainai 12 bosor jora hingke belai kheno suk suki tei khushi khaino tongkha o cherai tei bini gana gini ni borok bo bono belai kheno hamjago tei bini gana gini ni borok rok bo sawoi khonariwo je o cherai belai kheno nila tei shanto khai tongo tei labulasi jago belai kheno shanti sobabni borok hinui sawoi khonariwo tei jefru 15 bosor kao o cherai ni afro ni hoite no bini life belai kheno normal hai ongoi tongliya afro hoite no bini life joto change ongoi eba kheba hamyani lamao klaioi thangbayo buma thoi thangmani ulo Dimitri ni buma thoi thangmani ulo bini bufa belai kheno depression o klaijak belai kheno dukho eba saijung sak tongma bai depression o ongjak tei Dimitri ni bini bufa phatoi saijung tongma bai tei depression o tongma bai jobo joli jago aboni bagui joto thamchi Dimitri ni sakao mangno tikhlaio tei bono buo satogo joli khangkai kisa kogo joli khangke bono bui paio satogoi paio omhaike mang saja reoi tongo Dimitri no buma thoi thangmani ulo bini buma matoi kok thaise bai sana thanga hingke bo belai kheno satok jago buma thoimani ulote thik moto bo chana nungnani rwjakya tei amsung satok pitongni ulo koyekdin ulo kheno Dimitri no bini bufa bini nokni lathi reoi nokni kareoi rohorika rwklaioi kok thaisa bai sana thanga hingke oro 15-16 bosorni cherai bini bwskangni lamao tamo ongnai tamo ongya kuno phano sawoi manya tei bwskango bahaike agogoi thangnai aboro kuno sawoi manya
tei bo tabuk income khlai chana phano kuno phano ungyaku aboni bagi belai kheno cherai ku bo sakse chungbo tongoi manya. A jorao no bo nokni rwkhlai rohojaka bini bufa phataibai khairokma sincha khe. Amtui jorao se amsuk boyo so jodi nokni rwkhlai rojaka hangkhe norokba abo idea eba feel no khlai nai mano je bo hai ma tongkhana a jorao. Nokni rwkhlaijakmani ulo bufa phataibai bo borokni nok ganao tongnai bini parosi eba nek borok thangui borokni nok ganao eba khipa noka digi rogo thuyo phiaba a porosi rok bo salbusukle nasigui tongnai buni busa noka o thui tongphaima nokno. Aboni bagui bo a jagao bo ma tongliya rwkhlaijak kha noka o phano eba khiba tika tola o phano ma tongliya. Tabuk hingke to o Demetri belai kheno anat tei saichung school kurui job to bahai ke tongnai bo school se poriwi tongo hingke ba tabuk hingke belai kheno saichung susuru anat ongui thangka bo buma bufa kurui thunani bagui nukhung kurui bisna kurui omohai bo saichung sa kaisa simi no tongsuo bini thani ri bo kurui omohai sago jeri tongmani sat kaisa pen kaisa abobaino bo ongkhorui thangjakha a jagani bo. Hingke tabuk no rokwan sugui tongkhana o chwla bwskango thangui tamo khlainai hinui. Hingke tei tamo bini nok kurui nukhung kurui je nok tongmani a jagao bo a jagani bo rwkhlai rohojaka tabuk hingke bo pura anat ongsugui thangka aboni bagui bo tabuk hingke chori chakari nokno tang bwskango no sawi paikha bo tabuk ongkhonani chengkha chori chakari manui khwnui rok khoknani obahai rogo samung sitra obahai rogo ongkhonani chengkha tei kuno lama nukjakya wngma bai. Puila no bo kaisa chikon sa a area ni no dogano hapkas mani khongnani bagui tei mani khogui bo speed khai khaprumna eba kheba kharui thangnani bagui a dogan ganao tokmani car no bo khoka tei a car o karui bini mani rok no dawi bo speed khlaiui kharui thangka. Aboni ulo kheno a area ni borok rok police rok no inform khlaika manui rok khogui talangka hinui tei o chwla tabuk hingke area ni phator pharis thangya khe a jorao no police rok bo no romui atogui narwgui rikha tei bo tabuk hingke joto jagao no news rogo kajak manui khongnai sikok rok obahai rok hinui. Obahai khe no bo jail o tongkha 1 থেকে 2 বছর obahayo tei a jagani jail khana ni borok rok bo saka je 1 থেকে 2 বছর jora tongmani amsuk jail o kebo phano kaisa single borok phano bono phai naifaya buma bo naifaya bufa bo naifaya obahai rok ni saka 1 থেকে 2 বছর tongmani ulo kheno bono phiyogui rejakha a jail ni ongkhorui thangmani ulo kheno o chwla construction company o samung khlainani bagui ongkhorka tei aro samung khlaimani bai rang manma bai kaisa chikon saren bo nahaka. Tei a jagani samung khlainai borok rok sawi khnario je o chwla belai kheno nila tongo tei kebo bai kok saya gumsum amahai ke tongo bini samung khlaibai nogo thango obahai ke tongo phiaba bini tei kaisa loi tabuk phano sariya. Jefuru borok rok chuak rok nungui tongo tei chuak nungnai rok ni ganao tongnani hingke belai kheno hamjago bo tei bini o muchungma naina muchungma no pura khlaina hingke ar ni local no pap tongo a jagao thangui bo boi bahai ke chuak nung tamo nung obono simi naisigi tongo phiaba bo chuak no khe tangui nungui naiya oborok no nainani bagui bo belai kheno naithokjago eba kheba nainani muchungjago kokthai jebai sana thangka hingke bini loi omo belai kheno tamo hai tei abo loi hingke bo kwbangma din no abo hingke mang naiui loi wngui thangka tei nole nungya bo haike no bo sara din omo haike no tongo samung paike nogo thango tei apa bo phaiui buino nasigui tongo haike no bini somoi rok laio phiaba bini tabuk sukjora kuno girlfriend rok kurui tei omo haino bwrui rok ni sago bo bini kuno interesting tongmarok nukjakya. Tei a jorao no khoroksa bwrui bai bo malayo aboni bumungkha Natalia bumungui khoroksa bwrui tei kubui kok sana thangka hingke borok khorok nini jori belai kheno juda o Demetri ni slai Natalia bwrui bini slai 7 bosorni okra
Natalia bo amahai no saichung no tongo te cherai puru bini nana te bini dado bai no tor khalokha te cherai puru no bini ma bo thui thangka bini bufa hingke alada no tongo te bini nana te bini dado bai no bo tongo agini hoite no bobo tabuk belai kheno dukho ku dukho kalaijak tamni hingke bini buma kari engma bai te 19 bosor katutoyo no bo kaisa nursing bobo course khlaika bini nursing course no khaitutoi no bo kaisa military hospital o kaisa job manote ar jagao bo senior nurse ni role bo khlai tongo tei a jagao job khaitutoi no tei bo khoroksa borok bai malaika abo ongkha military officer te o military officer no bini bwsai okra angna thangai tongo borok khorok nei hamjak laika te borok khorok nei imang rok bo nuklaika khorok nei ke career snam lainai hinui te borok dakti no kaijagoi bo paikha jefru Natalia 23 bosor ka o bini puila bwsa achaika afro 23 bosor te afro bini bwsa kok phano se manya kho ajara o no Natalia ni bwsai officer khlainai abo ajpuro thuyoi thangka bini bwsai thwimani yagolo Natalia belai kheno depression o klaijak bo nuhurui tongkha bini life joto nosto eba ses ongui thangbai ka hinui जों गोबां no खोनावै mano je borok rok je pro depression no eba chinta o klai tongo hingke joak eba daru rok no sahara riu hinui omhai no ongkha Natalia ni bagui bo je pro tension tongo hingke horo thui mania aboni bagui bo daily no joak nungnani chengkha tei joak nungte bo kaisa addict ongui bo thangka a jaga o joak nungmang no tei jesek pano chuak nangdi sago nesa angya haima tongjak o Natalia amsike tension ongma bai aboni bagui bo chuak ni logi drugs rok mo nahanani chengkha tabuk hingke no bini chengkha breaking point ongnani tei bini nok ni borok rok bai bo belai kheno keba bai kok salia amo haike no saichung din parlayo chuak nungo pawo phai chuak nongo ai kino chalarok haike bo cover khlaioi nongkha tei a jaga no drugs rok bo nongoi phaio cafe khlaioi tei bini nogo bo kuno phano khos khobor koroi nok ligila gai nok bo thamongnani kuno phano dian koroi hai wngthaka tei bo chuak ne sawomang kologoi bini bwsano bo khel koroi wngoi thangka tei amsukne sawo kologjak wngma bai bini soba borok no nogoi nurse bahai kele khlai tongoi manai ba te a jagani borok rok bai bo a nurse khlai ma jagani hoite tikhlai eba suspend khlai rejakha tabuk hingke bini job rok bo ma khlai liya hospital no hoite tikhlai rejakha tabuk hingke tei bo depression no klaijak bo sai theimase depression ka gyakho tabuk hingke bini chakri bo kmawi thangka tamakhe nangnai tamakhe chanai tei bo chinta o klaijak bo afro aborok wngmani yagulo kheno o boroi kaisa mental hospital o thangoi kaisa parchi saikya simani ulo kheno mental hospital ni doctor rok bai malaika ano se khaigra gadi ani sago kuno de problem tong naki ba ang cover de wngna naikha oborok hinui thangoi sungoi ka doctor rok check khlaibai mani ulo saimanka je bini sago kuno koroi bo normal no tei bo kuno cover wngmani naya kaham no hinui saka tabuk hingke bo hamyani lama uklaijak nogo saichung bwsa tongo cherai tongo himai mania omo haitei nogo bo saichung no tongoi tongjao cherai no khel bo khlaya tei nok bo tongpha no koroi sukno omo haijora o bo sak saichung no kaham kese ungui eba kheba kaham kese swnamoi talangnani bwsabutoi no naikoloi phia babo ajorao sak no omo hai khlailia te bo hamya lama se kheklaisu club tei bar rogo ongkhonani chengkha saradin no chuak tei drugs rok no nine sao kulognani chengkha tei salsa khe nangmang bini yago rang rok bo koroi wngmani chengkha tei omo haike no salsa malaikha Demetri tei Natalia eklogi borok kunui no borok ek tei kunui ni bokrok no nukhung koroi tei buma bufa koroi borok ana tei kunui no financially condition belai kheno hamya tei struggle khlai tongo bangni life o kunui ni story no kaham wngma bai borok ni janjani life ni story no sawoi khanarima bai borok kunui bujilaikha tei omo haike no khabak sa wngma bai borok daily no malai laikha bukhani kok salaio obo hai।